ib zaug os. Ntawm no yog ib tug me nyuam ntxhais Hmoob uas nws niam thiab nws txiv tau mus paj zog rau nram nroog lawm, tseg nws nrog pog thiab yawg nyob. Es yawg muab ib lub maim no luaj nrog mus luaj nrog hauv vaj, nws mus sawv ntsia yawg luaj vaj, sawv deb li ntawm yawg luaj vaj yog 30 mev, tab sis tsis paub xyov yog ua li cas, yawg luaj luaj vaj, es tus niam luaj vaj ntawd thiaj li los raug nws no plab ua rau nyuv tawm tag, nws tsis nco qab dab tsi lawm. Yawg thiaj poj ntsa ntshai yoob tas li lawm, yawg thiaj li tau muab rab qoob paj ntaub los yog rab qoob ntxiv los ntxiv tus me nyuam lub plab kom ntshav txhob los thiab cov nyuv txhob tawm, mam li coj tuaj muab nyob nram hoo maum. Thaum tuaj txog nram hoo maum lawm, cov kws tshuaj no kuj rau siab thiab pab no ntxiv tau tus me nyuam lub plab lawm. Tus me nyuam twb ho dhau txoj kev phom sij, tab sis txawm sab heev tus me nyuam tsis tau zoo, txawm cov hoo maum nyob ntawm lub hej txawm no xa nws mus nyob rau ib lub hoo maum loj zog zoo zog kho nws tus mob. Peb ib tsoom niam txiv sawv daws, yog leej twg tau mus paj zog lawm los no txhob ua siab deb, yuav tau xa nyiaj los rau niam thiab txiv, tus yus me tub me nyuam, es kom niam thiab txiv txhob mus ua liaj ua teb, nyob zov yus me nyuam zoo zoo, tsam muaj ib hnub twg tsis noj qab nyob tsis zoo li no lawm ces txog thaum ntawd yuav hu los hu tsis tau, quaj los quaj tsis los kua muag. Nej ntsia ib tug me nyuam ntxhais cas ntxim hlub thiab no me tag npaum no, es nws txawm sim yam ev ib qho mob loj tag npaum no, pab saib no nws mob nws heev li. Thiab tsis tas li ntawd los, yog thaum yus mus ua dab tsi lawm yuav xub xis saib tsis txhob pub tej me tub me nyuam tuaj mus sawv ze ze ntawm qhov chaw yus yuav mus no ua tej hauj lwm, es yuav siv txog no tej maiv kaw ntoo los yog maiv no luaj nroj tej li no, tsam ib chim ho phom sij zoo li no.